Eka Sandi dipukul juga? Dipukul. Kan sampai remek Pak, sampai jalan aja nggak bisa aja Pak. Sampai mau masuk ke penjara aja kan sampai pada ngesot Pak itu tuh. Udah darah semua Pak, udah nggak pada gimana ya, pada nggak kuat lah. Kayak udah binatang bisa tuh, saya tuh udah nyampe sana tuh Pak. Udah mau nyampe penjara aja saya udah dipukulin sama gembok, baru mau masuk tuh. Habis pukulin gembok saya diminum air kencing. Satu gelas gede, semuanya harus minum. Tapi rumahnya nggak tahu. Saya nggak hafal, cuma RT 10 aja saya paling hijau. Kalau Pak Gugun, Pak Gugun maaf boleh nanya nggak Pak? Pak, justru kita mau kasih kesempatan ke Bapak loh, beneran. Pak Gugun. Petunjuk, dan hari ini kita sudah tahu alamat persisnya Gugun Gumilar. Kita akan cari, ini adalah bukan langkah terakhir kita untuk mencari siapa-siapa saja yang diduga menjadi penyidik di tahun 2016 yang selama ini muncul cerita bahwa mereka melakukan penganiayaan terhadap para terpidana sehingga para terpidana terpaksa harus mengakui kronologi yang membuat mereka harus mendekam dalam penjara selama sekitar 8 tahun ini. Sobat Lambo, makin seru wir, Duta Gembok dan Duta Air Kencing kini diburu reporter pemberani Mbak Fristian, yang sebelumnya berhasil temui Tuan Takur Rudiana, ketika pimpin apel pagi di Mapolsek Kapetakan Kota Cirebon. Gugun Gumilar makin ketar-ketir didatangi Mbak Fristian, wir ayo bantu viralkan lagi Duta Air Kencing Aris Papua dan Gugun, serta Anwar Polisi Cirebon si Duta Gembok, hajar terus wir sampai Rudiana CS makin khawatir. Kalau dalam pandangan saya, insya Allah Mahkamah Agung, Majelis Hakim Agung yang mulia yang memeriksa PK akan membenarkan alasan pengajuan PK. Itu yang kita harapkan bersama. Kata-kata hari ini dari 7 terpidana untuk Ibtu Rudiana beserta jajarannya. Kau masih bisa berlari, namun kau tak akan bisa selamanya bersembunyi. Kalau saja Rudiana, Gugun Gumilar, Aris Papua, Anwar, Linda, dan AF bisa dihadirkan untuk memberikan kesaksian di persidangan. Dipastikan mereka 7 terpidana bisa dibebaskan pada detik ini juga. Berada di hadapan mereka langsung, rasanya senang bercampur sedih. Bebaskan mereka semua ya Allah, dan kembalikan mereka pada keluarganya. Eka Sandi dipukul juga? Dipukul. Kan sampai remek Pak, sampai jalan aja nggak bisa aja Pak. Sampai mau masuk ke penjara aja kan sampai pada ngesot Pak itu tuh. Udah darah semua Pak, udah nggak pada gimana ya, pada nggak kuat lah. Kayak udah binatang bisa tuh, saya tuh udah nyampe sana tuh Pak. Udah mau nyampe penjara aja saya udah dipukulin sama gembok, baru mau masuk tuh. Habis pukulin gembok saya diminum air kencing. Satu gelas gede, semuanya harus minum. Habis minum air kencing itu ada polisi yang bawa sendal heger, semua ditabokin. Ya akhirnya sampai remek Pak. Ada ancaman kekerasan atau akan dibunuh atau? Ada, masih mending ditembak mati semua aja daripada kamu pada hidup gitu. Ada polisi yang ngomong kayak gitu. Siapa yang paling jahat? Ya itu namanya, ada namanya kenal saya, orang dua itu Pak. Namanya Aris Papua sama Gugun. Aris Papua sama Gugun itu paling kejam, itu yang ngebalsem saya, itu yang ngetruk saya Pak. Itu orangnya. Lagi ya, yuk. Itu dia. Pak Gugun, maaf boleh nanya nggak Pak? Pak, justru kita mau kasih kesempatan ke Bapak loh, beneran. Pak Gugun.
bercampur prihatin melihat 7 terpidana kasus Vina Cirebon sampai hari ini tak kunjung dibebaskan. Sejumlah ibu-ibu dari organisasi kemanusiaan dan keadilan malam ini menggeruduk salah satu rumah yang diduga kediaman Ibtu Rudiana. Para ibu-ibu ini meminta dan memohon kepada Bapak Ibtu Rudiana untuk bisa hadir di dalam sidang PK 7 terpidana. Namun aksinya gagal karena dihadang oleh anak buah beliau. Mudah-mudahan satu besok terima kasih untuk semuanya. Hati-hati pulangnya. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.